tuane ebe ata bosibu tla le dimatsa kwala galampe khane ababone hantle timola o mata dubula di khantla tla sapa o le bese tla dileng peng mo godimo in thata eng go bata ke tsaya go peta e ke ta maduana from the blood of the field Fogalla mucheso aje maganga ngaba gole nane la khupitike thelampong bata ba tshega hae ya go fapane bata holo balo bari ba kwa jato Ain't no competition na jamini Bitigare pere tripili Inyanza halere ke kalape Ke phela Lesotho mo bongata ba batho bo kollang ntsi hanong Boholo ba batho bo ruteile empa mesebetsi ha eyo Hore o bone hore wa ja o tlameha ho itlola Nna ke dula Maputswe Ha ke tsebe haeba ke lehlolono hore ebe ke dula teng Sebaka seo e leng hore mesebetsi e betere O ka se robale o sa ja ha le fela o tseba ho itlola ka ho tholwalo nna ke sebini mosebetsi o thata hewo Tabantwana mo jende ne re phathinya le tsara di tshile ho Hello ba ka tsholo man e tsela nne ke le khawa shela ha ono ka bona hai e be le manta ndo bo khatetso taba go ne le stempe seo Irmela man dumela ba fa o ka ngwane lo hao man legato ibile ba ngata o ntlarile mo ke nyetsa mo o no ntse itlamme monna ona sa o tshwanela ho ha ngwane O tlontolla jwang hape o re ke tlwelle be tlo tsa ka tlatsela wa nga tsona Achi ko kgetha pakeng tsa ka le makolokoti ano a hao. ha o palesa magatu o ka etsa wa taba ya mofuta ke kgethe pakeng tsa hao le toro tsa ka na wa ikutla hore Kgetha ya hao e hlakile ko go tswela pele ka ditoronyana tse ntse hao. palesa baby come on nna ntse ke o rata ska etsa tjena Mme. Dumela ntate. Nna ka lebitso ke thaba mo hapela. Ka tsebo tsa lona, e tlo kopa le thuso ya lona ya go bapatsa. Eya ntate kutla taba tsa lona. Mme ka kgola rona re na le dipapatso tse fapaneng mona. Re na le mokgwa wa bapatsa kgoba ho Facebook-ung. Mme ka letsatsi ke 100 rand. Ebe re ba le mokgwa ho ya radio yona ke 200 ka letsatsi. Ebe re ba le mokgwa di-post tsena tseo re bapatsang re beha diboteng ka ditropong le metseng. Mme ke 500 tsona di dula beke fela. Ebe kaofela di etsa 800. Empa ha se re ya ka kgwedi tla bona hore na re sebetsa le wena jwang. Lona target market ya lona ke fe? Ke batho ba sebedisang marangrang. Ya ntate ke tla kopa details kapa ditokomane tsa business ya lona. Le hore na le lakatsa hore ha re market re babatsa na ho hlae eng dintho tsene kaofela tse le lakatsang hore di be teng. Ya mme re tle ke go fetsana ka email. Ya ntate ke a leboha. Ke a leboha mme. Ke a leboha ntate.
Hello, ke bua le Dibakiso, bua le Tino wa Maputsi. Go jalo. Oh, ke dabela o tla ntsela ha wa Sebakiso. Bona, ya taba tse swabisang empa o tlameha o di tsebe. Ke itsitse le mogota wa mosebetsi mmoho mona ya bitswang Lethola. Nna e ka ba wa mo tseba. Ke a mo tseba. Oh, nka dabela o tswa le wena fela o sena bothata. Wo botse Maputso ha le matha ikune ha kale e ka ba ha o tsotse. Ai bona, a ke le tabuni nna wena ntse pa kwa. Okay, ho lokile ho so tla bonahala. Ke a o tsebitsa ho tlo kwa hlaha. Dumela abuti. Ha Dumela, jwale ausi. ne ke kopana le wena pela hipo mona. Oh, pela metro. Eya. Mona motsotsi mona ke la mokotla. Oh, eya. O itlhokometse tse mona dikotsi. Ai ke ile ka ba hantle ka nnete ke a leboha o nthusitse haholo. Ae, wa moelele ausi. Ke eng ka moo? O ka mona ke makolokoti le ditshepe. Tse ke lo di rekisa scrap ya temane. Ke Ke batla mosebetsi wa hao? ke mosebetsi wa ka nakonyana. Ke batla etsa tjheletenyana. Ke na le ditoro. Oh, ditoro tsa? Ke toro tsa mmino. Ke batla ba sebini se seholo le Sesotho mona. Ka lebitso ke Tjaka. E ka ba ausi yena lebitso la hae ke mang? Ke a Sinthadi. Ausi Nthadi. Ai, Thabetse ho kopana le wena. abuti Tjaka. Abuti Tjaka. Ai, ke thabetse ho tseba. Le nna ke thabile ka nnete. Ka boela re kopane. Ai, ke lebohile haholo ke a leboha. O leboha. Ho shapa. Sharp sharp. Tsela ba baholo a thusitse. So. Mfethu tlokwana ha le hantle bo botse ne ka tlong ka moo ho tsamaya ho phutha ditshepe le makolokoti hantle bothata ba ho kene Ene ke mmona ka nkana mbali. a go kwena hona jwale na nkga kwa hai tla pela gona mona pele re hlatsa Yeah, it's your boy, the Tight. I can't breathe, but I'm alive like everybody else, and I'm real. God's got the sun and it's bringing light to the world that I'm talking about. Jesus Christ and His salvation. A lot of die, but they never raise again. And they after heard about resurrection. Got new life from Jesus Christ, so you could have good direction. Demons running through this minds in the darkness, and when the moon shines, it give powers to the dark. You can see black boots and black feeling on the red ice. I said no to the devil. I don't need your help. I'd rather die trying cause I don't really need you in my light. My soul is too clean and I don't need no impurities. No black that marks impurity on my spirit. I swear to God that I rap so good. And he rap as a human being. I would be Valentine. Shout out to my little boy making moves. God knows that I'm talking about King Cass and I'm the big now. Little bro, I'm flying to my last big step on my future. That nigga is out the burst. And God bless him. But as for me, you gotta bear it on your mind that I'm only 18. But I murdered this like I'm 18 years rapping. And I swear to God that I am not bitterness. Some of us got the names, but the forefathers were still slipping. And when they wake up in the morning, they name themselves Shrimp Boys, man. You don't only have to put down the pen, but you will also have to burn it. Trap is always take it. And I thought I couldn't go meet King Cat, cause he's the only real trap God I know. You gotta watch him how he does to take the stuff the way he does, cause this the stuff that you deserve and this the stuff that you left behind. Life is a trip, whether you reach or not. Tomorrow it might be me and I might be rich too. Marato, ke a leboha ka ho ntsha dijong tsa mantsibuya maobane. Ha nka ba ka fumana monyetla ho leboha, empa ke a leboha ka nnete. Ha se bohlokwa hore ebe o dula o rekela dintho mehla ena ha re tswile. No, ke rata wena. Ha ke rate dintho tse o rekelang tsona. Ndadi ke rata wena mme ke tla etsa ka hohle ke bona hore ke a go kgotsofatsa mme ke rata o thabile Fela vele Morato,
wena o dula o le busy ga o thola hale hangata thata keng ke be ke phathantswe ke taba tsa bo mosebetsi mme ke ka hona o bonang ke sa kgone ho kopana le wena hangata ka hona ke kopa o ntshwarele ke ba hlotse iphete hape ke a kwa moratu Kgotso batho ba haholo. kgotso ntate Re le phela wa. re phetse hantle ga re tsebe na o phetse bang Re teng. ntate motho wa ditshepe ba ba sa le teng hape Ka lebitso ke Tjaka. abuti Tjaka Ho jwalo mme. nka o thusa ka ntate Ho sa ne go ntsha album mane studio sa Star Science Entertainment. Jwale ne tlo kopa ka tseba lona le tlo ntataisa gona nka etsa bang hore e kgone ho bapatswa. maratu ke kopa re tla bua ka hore nako ya rona e setšhaile ke thuse ntate mona fela maratu re tla bua ka difounu bana ditshepe re tla kopana o ka nka setulo ke sena ntate Ke a leboha mme. ntate o batla ho bapatsa ka tsela e feng Nka kopa o ntataise mme. re na le mefuta e meraro ya papatso re ka ya radio ra bapatsa album ya hao e ka ba ka mokgwa di-postera e ka ba ka mokgwa online Facebook jwalo jwalo O ya mme ha ke le motho a nang le tjhelete ha ka lokala. Ene ntse ke tlola fela ke kopa go nthusa hore o chipinyana o tla etsa hore mosebetsi wa ka kgone ya batho. e le hore re ka kgona ho thusa ka mokgwa wa Facebook hobane ke ona mokgwa o bobebe e le hore batjha boholo ba dula ba shebane le ona O ya mme. ke tla lakatsa ho ba le ditokomane tsa hao kaofela mabitso a hao kaofela re tle re kgone ho thusa le dintho tsohle tseo batlang hore di hlae albumong ya hao O ya mme ke tla etsa jwalo. ke a leboha Ke a leboha mme. Ke na le potso. ntate Gona jwale mo ka ba di-price di eme jwang Facebookong hape ke bolelele bo bokae. ha o bapatsa album ya hao ka letsatsi e ba 100 rand empa ka dihora tse 12 e ba 50 rand Ke a leboha mme. Ke nana taba tsa hao di hlakile. ke a leboha ntate Thank you. ntate tshepo shapo bang out ya ka Sharp da tholas. hona le taba e nngwe ke batlang re tlo opera Ke a utlwa bogaka. Ke sefe? hona le mane mo ke batlang lo mo ntjela tjhelete da o lo rekota studio sa Star so sa ke se o tla gona Ke ntho e nyane eno bogaka. Wena mfe dintlha ka botlalo. Dintho di tla phethahala. bitso la ke Tjaka o rekota hore ntse o se Tjaka. Ke mmona dama. Ke ntho e nyane. ha o ka tle ya ke tlosa o le kile o diaka re tla bua tsena tsohle ka morago ka mosebetsi